bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen, tekan tombol lonceng. Kami nan di siko minta tarimo kasih banyak. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam maadekan pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Mudah-mudahan dunsanak ma nan datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Yo model tu, Pak, Bu. Hutang wak sabagai hamba Allah bausaho. Dingin. Dingin. Alah bara tahun lamo model ko, Bu? Mandingin badan. Lah 5 tahun badan abih yo, kalua rumah indak namuah. Kalau dibuka baju, Sagalo caliak urang takuik. Di ma biaso itu, Bu? Di Jakarta. Iyo. Ayolah yo, Bu, Pak, wak sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.